mayam ahanumaktada ikoknono kurumjari amadi taram noksari fike channel pothaminasi khangminasi channel asina sayol khudingi nomaijing numit khudingi thamjariba Chayolgi Rashifal ngasi su puduna laksare ngasi March ki tang kundagina lakadoriba March ki tang kuntaruk fawbagi oiba Chayolgi Rashifal khudol tamjage ngasi ki Chayolgi Rashifal si khudol tamjadringai mangoinada miyamda wafam amatang nolukna thamjari Hojik sathariba yausang ngasi asi yausang kumai asigi numit humni suban numit ni yausang kumai asi hojik sathajariba Manipur gi mafam kayada amadi India gi mafam kayadana Holi haduna pangthoknariba mapung oina India da pangthoklibi yausang kumai asigi tongan ba sahi sina laiba yausang kumai asina ing tappa amadi irang leitaba lamdam ama oibu oirasnu haiduna channel asigi maikaidagi yaifa mangol pijari loinana ngasigi thamjariba Chayolgi Rashifal si mapung oina yausang kumai asi Manipur gi khwaidagi nungairaba naha singi oiba kumai singni haibada hainman mathok aroidaba aduna Chayol asida maruoina pakhang lesabi singi kari foleri haibadu soidana maki khangning biramgani aduna thamjarage hojik asi yausanggi amadi thabalgi yam nungairaba matam asida Rashifal de isa gi Rashifal de kari leri amadi mapung oina haksangi mahigi loina na pakhang lesabi gi kari fol leri habadu mathang manau naina adumak kudol tamjarage miyeng taminasi Faredudi ngasi thamjariba Chayolgi Rashifal haibadi March ki tang kundagina lakadoriba March ki tang kuntaruk fawbagi oiba Chayolgi Rashifal mahuksa gumna mes Rashifal dagi hojari hairaga aroibada minna Rashifal laukastaraga losinjagadabani loina na ngasi ki tangkaktasu tangkak ani thokna thamjage tang kundagina tang kunithoi fawbagi ama aduga lemhoriba tang kulhumdoidagina kuntaruk fawbagi ama kari foleri haibasi thamjaraba matungda haksangi mahai masingi loinana pakhang lesabi singi fol adumak thamjarake adudi ahan masidi mes Rashifal sidagi adumak pai hojrage mes Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda anauba marupka samin thakminaba tawgani anauba paw tagani tungi plan tawgani thika tawba kanagani wano mamai pakani lamda chatpa kaide aduga lemhoriba tang kulumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda pungi sei tawba kanagani laitingi thabakta pukning sangani fam hongdo hongjin khara tawgani karbar tawba mayai oina kanagani mahigi oinadi kaide aduga pakhang lesabigi oinadi haina singnagani anisubada lokasage bres Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda panduna lerakto sel fangani karbar saukhatli wakhal yamgani mathau yamgani wano mamai pakani lamda chatpa kaide aduga tang kulhumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda pungi sei tawba mingchat fangba matam oigadari mahigi oinadi kaide pakhang lesabigi oinadi thungnagani ahum subada lokasage mithun Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda karbar tawba sel mangi marup mapanga muknaba leigani ningbusu thungde aduga sel makhongsu pangani imung manung wakhal fawdoknaba khara watkani loinana tang kulhumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda lamda leikaigi thabakta matam mangani kanadaba mafamda sel thadaduna leigani leikaigi thabakta matam mangani mahigi oinadi mayai oina fai aduga pakhang lesabigi oinadi thungnagani mathangna lokasage karkat Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda lamda chatpa kaide anoba paw tagani imung manung langani mari mata chawgani lela drama da thawai yawgani subano makanagani aduga tang kulumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda karbar tawba kanagani
pung yeiba moibung khongba mingchat fangi leikai gi thabak thoramda pukning sangani tungi plan tawgani mahi gi oinadi akai ba leite aduga pakhang lesabi gi oinadi haina singnai Singha Rashifal gi oina tang kundagi na kunithoi fawbagi manungda lamda satpa kaide anauba maruk mapang unagani suba nomba kanagani seldi makhong fangani haksang gi dinungairoi yeknaba yamgani aduga tang kulumdoi na kuntaruk fawbagi manungda karbar tawbuda sel wagani panduna lerakpa sel su fangani anauba maruk fangani mathau chingani mahigi oinadi ningba thungde pakang lesabigi oinadi pau fawdoknai mathangda lokusage kanya Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda lamna satli anoba maruk mapang unagani laitin gi thabakta pukning sangani lila drama da sel fangani aduga ngasa gi thabakta kanaba fangani tang kulumdoi dagina kuntaruk fawbagi manungda larik fongani mingchat fangani marimata saugani sel makhong pangani haksangi oinadi nungairoi mahigi oinadi ningba thungloi pakang lesabigi oinadi muknagani mathangna lokusage tulla Rashifal gi oina tang kundagi kunithoi fawbagi manungda panduna lerakpa sel pot fangani wano mamai pakani maruk yamgani thika tawba kanagani larik iba fongba tawgani wakhal nungaigani imung manung sakri thangani yeknaba yamgani karbar sel mangani mahigi oinadi fai aduga pakhang lesabigi oinadi luhongani brisik Rashifal gi oina ahan matangkakta leriba tang kundagina kunithoi fawbagi manungda wakhalga thabakka manaroi khanban ama torokpan ama phangban ama oigani wanombasu sakri khara thangani kanadaba mafamda sel chatkani afaba maruk khara tangani imung manung wakhal fawnaba watli ningba thungdaba matam oigani tang kulumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda mari mata yumda thunglagani kanadaba thabak tawduna leigani leikai gi thabak thoramda matam mangani pungi sei tawba kanagani mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi muknagani mathangda lokusage dhanu Rashifal gi oina tang kundagina kulumdoi ngakpigani kunithoi fawbagi manungda kanadaba mafamda sel thadagani wakhalga thabakka manadaba kanadaba pamdaba maruk fangba mari matagi upai tawba sel mangba matamni aduga tang kulumdoi dagina kuntaruk fawbagi manungda lila drama gi amadi matam mangba kanadaba potsai lepsenba imung manung wakhal tinadaba matam oigadori mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi haina singnagani mathangda lokasage makar Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda haksang nungairoi sel masit fangani ningba thungba watkani masa masugi mafamda pende tang kulumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda larik iba fongba tawgani pungi seida sel fangi karbar saukatli lamda satfa kaide wano mamai pakani pakhang lesabigi oinadi thungnagani mathangda lokasage kumba Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda lamda satli anoba maruk mapang fangi tungi plan tawi wano mamai pai mi sali karbar tawba saukatli aduga tang kulumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda pungi sei tawba laitin gi thabakta pukning sangani mari mata saugani maruk mapang yamgani aduga yumda thungladuna chamin thakminaba kayamasu leigani mahigi oinadi fajana sathabangami pakhang lesabigi oinadi haina singnagani asumna ngasigi thamjariba Chayolgi Rashifal asigi arhoibada mina Rashifal lokasage mina Rashifal gi oina tang kundagina kunithoi fawbagi manungda khut yamba thabak kayada sel tanba ngamgani larik fongani mingchat fangba ngamgani aduga imung manung wakhal fawnabadi khajikang watgani tang kulumdoidagina kuntaruk fawbagi manungda
mari mata kya yumda thunglaba aduga kanadaba thabak kharadi tawduna leithokani leikai gi thabak thoramda matam mangani pungi sei toba kanagani mahai gi oinadi ningma thongde aduga pakhang le sabi gi oinadi harau harau nungsi wari sanaba phangani Hariba Rashifal ke asigal oina nang asigi damuktadi Chayolgi Rashifal matang aswaida tension janabagi tanjado lojage loibu phawba tabi ba madi miyeng tabi bagi damak channel asigi maikai digi ngapkhalidena thagasaba phongdoksari haiba wafamji thamjaraga punmakko nungai yaifana yausang kumai asi saruk yaminasi amadi Manipur gi amata ngairaba thabal asisu mapung phana yauminaduna irang thoktaba lamdam ama shanti leiba lamdam ama oiminarsi haiba wafamsi Tamjaraga, punamangku kaina naba yating nizage, pinabirisi, kang leipakna yai fare.